الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita lanjutkan kajian kita tafsir juz 29. Kita dasari kajian kita dengan surat Nuh halaman 570 mulai dari ayat 10. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Maka aku, itu Nabi Nuh berkata kepada kaumnya, Istaghfiru rabbakum, mohonlah ampun kepada Rabb kalian. Innahu kana ghaffara, sesungguhnya dia Allah adalah zat yang maha pengampun. Imam Qurtubi menceritakan tentang kisah ketika Hasan al-Basri rahimahullah, beliau dalam majelisnya datang orang kepada beliau dan bertanya, mengadu, wahai Syekh, di kampung kami sudah lama tidak turun hujan, terjadi kekeringan yang sangat hebat sehingga kami tidak punya lagi air untuk minum. Apa yang harus kami lakukan? Maka kata Syekh tadi, Hasan al-Basri mengatakan, Istaghfirillah, mintalah ampun kepada Allah. Surat Nuh ayat 10 halaman 570. Lalu datang orang yang kedua. Orang yang kedua itu berkata, mengadu pula, bahwasanya hidupnya selalu susah. Kenapa hidupnya selalu dirundung oleh kemiskinan, kefakiran? Artinya, hidupnya miskin dalam kemiskinan yang sangat. Baka kalai. Maka kata Syekh tadi, Istaghfirillah, mintalah ampun kepada Allah. Lalu datang lagi wanita. Wanita itu mengadu, udah lama tidak punya anak. 3 tahun. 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 3 tahun.
wahai Syekh, saya sudah lama menikah dan tidak kunjung dapat anak. Lah bertahun-tahun tak juga dapat anak. Maka Syekh Hasan Al-Basri berkata, istaghfirillah, beristighfar, minta ampunlah kepada Allah. Maka murid-murid beliau yang ada di majlis, orang-orang yang di majlis beliau merasa heran. Hai Syekh, datang 3 orang bertanya dengan hal yang berbeda, tapi jawabannya sama. Pertama yang datang itu orang yang kekeringan, engkau suruh dia istighfar. Kemudian ya orang yang datang dalam keadaan miskin, fakir, engkau suruh juga dia istighfar. Datang lagi orang yang dah lama tidak punya anak, engkau juga suruh istighfar. Kenapa perkaranya beda, jawabannya sama? Maka apa kata Syekh Hasan Al-Basri, apakah kamu tidak membaca kitab Allah? Apakah kalian tidak membaca kitab Allah? Dalam surat Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Minta ampunlah kalian kepada Rabb kalian, sesungguhnya dia itu Allah yang maha pengampun. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara, maka dia akan menurunkan hujan yang lebat dari langit kepada kalian. Kalau mau istighfar, janji Allah, Allah akan turunkan hujan yang lebat. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara, Allah akan menurunkan hujan yang lebat dari langit kepada kalian kalau mau istighfar. Kemudian kalau mau istighfar, wa yumdidkum bi amwal, Allah akan memperbanyak harta kalian. Dikayunya oleh Allah kalau dia mau istighfar. Wa banin, dan Allah beri kalian anak-anak yang banyak pula. Jadi ternyata dasar beliau jawab itu, orang kekeringan suruh istighfar. Ternyata ayatnya, minta ampunlah kamu kepada Allah, maka Allah akan turunkan hujan yang lebat. Minta ampunlah kamu kepada Allah, maka Allah akan beri harta yang banyak. Minta ampunlah kamu kepada Allah, Allah akan berikan kepada kamu anak-anak. Ikut janji Allah, janji dari Allah. Orang yang mau istighfar, minta ampun sama Allah, melazimkan istighfar, Allah beri segala kemudahan-kemudahan dan kelapangan-kelapangan. Tambah lagi dalam hadis riwayat Abu Daud, dalam hadis riwayat Ibnu Majah, Nabi SAW bersabda, man lazima istighfar, barang siapa yang melazimkan, membiasakan lidahnya beristighfar, membiasakan untuk istighfar, memperbanyak istighfar, maka min kulli, dari setiap hammin faraja, dalam setiap kesulitan, kesusahan, maka dalam setiap kesempitan akan dapat kelapangan. Wa min dhaiqin makhraja, dan dari segala kesusahan, kesempitan ada jalan keluar.
wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan beri rezeki dari pintu yang tidak disangka-sangka. Siapa bagi orang yang melazimkan istighfar. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Nabi SAW sendiri beliau bersabda, aku beristighfar, minta ampun kepada Allah dalam sehari 70 kali. 70 kali. Dalam hadis lain 100 kali. Nabi yang tidak punya dosa, yang terjaga dari dosa, beliau istighfar sebanyak 70 kali sehari. Dosa yang paling kadang Bapak Ibu, maraso ndak badoso, tu dosa paling kadang. Orang nan elok tu selalunya maraso ada dosa, tu orang elok. Orang yang maraso ndak badoso nya akan barik lidahnya untuk beristighfar. Kanya maraso ndak badoso mangalanya baca istighfar. Orang yang maraso ada dosa, ada kekurangan, takut disalahnya banyak istighfar. Maka Nabi SAW dalam hadis surat Muslim, setiap selesai salat, setiap salat salam kiri kanan, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, maka beliau membaca istighfar 3 kali. Itu hadis sahih. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. 3 kali Nabi beristighfar setelah salam. Ada orang membaca alhamdulillah, tapi tidak tahu tahmu yang tidak sebut hadisnya tahu. Setelah salam alhamdulillah, apa pula stek tempat sujud dah. Di mana dalilnya dah? Itulah kira-kira. Kalau bertanya dalil, entahlah. Nabi itu istighfar. Sudah salat beliau istighfar. Maka biasaanlah dalam hidup waktu istighfar. Kan kalimat-kalimat itu ada tahlil, la ilaha illallah. Ada takbir, Allahu Akbar. Ada tasbih, subhanallah. Ada tahmid, alhamdulillah. Ada istighfar, astaghfirullah. Barang siapa yang melazimkan istighfar, maka dia dari segala kesempitannya dapat ke lapangan. Dalam kesusahannya dapat jalan keluar. Dan dia rasaki di Allah dari pintu yang dia tidak duga-duga. Di pintu yang tidak disangko-sangko. Bako istighfar, saya istighfar selah. Awak kan merasa istighfar ko dek berdosa selalu baru baca. Tak. Itu kesalahan. Awak merasa dek harus berbuat dosa dulu baru istighfar. Bukan. Melazimkan istighfar itu bukan karena dosa saja. Kita ingin mendapatkan keutamaan. Orang tadi itu yang datang Syekh Hasan Al-Basri tadi mengadu nagarinya Karyang. Disuruh istighfar. Janji Allah yursilis sama, Allah akan turunkan dari langit alaikum midrara, hujan labik. Bekolah cerita dosa tak dosa, de istighfar tu Allah turunan hujan labik. Aina datang tu sia orang ndak muah kayu payah si duitnya terus. Istighfar, kalau banyak istighfar Allah tambah ratonya. Allah banyakkan ratonya. Janji Allah.
Jadi biasuan salah istighfar. Barakali jangan dihitung lah. Kalau sudah salah ya 3 kali. Tapi lazimkan, biasakan. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Membiasakan lisan untuk istighfar. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, apa makna istighfar? Itu dulu. Asal katanya ghafara. Arti ghafara apa Ibu? Menutup. Ghafara itu artinya menutup. Ada ceklah dalam doa kita baca, yaitu Rabbighfirli, ya Allah ampunilah aku. Dalam duduk di antara 2 sujud, Rabbighfirli. Ujungnya kalau orang membaca yang panjangnya, ujungnya ada bacaan wa'fu anni, maafkanlah aku. Di awalnya Rabbighfirli warhamni wajburni. Rabbighfirli, ya Allah ampuni aku. Di ujungnya wahdini wa'afini wa'fu anni, maafkan aku. Nah, kira-kira Bapak Ibu, beda ampuni aku dengan maafkan aku? Kira-kira, ya Allah ampunilah aku, ya Allah maafkanlah aku. Bedanya beda enggak? Kira-kira beda no? Kalau ampuni dosa, kalau maafkan berarti kesalahan kau enggak dosa dah. Kalau maafkan kesalahan, kalau ampuni dosa. Berarti apakah kesalahan itu bukan dosa? Kira-kira. Kalau minta maaf kurang baik, ma ampuni wa'ma atau maafan wa'ma? Maafan. Kalau ke Allah, ya Allah Rabbighfirli, ampuni aku, wa'fu anni, maafkan aku. Arti kolah. Anggap seko dosa. Rabbighfirli. Ko dosa kah? Rabbighfirli. Tapi masih ada enggak dosa kau di dalam? Lain. Masih ada di dalam. Wa'fu anni, bambiak. Bedanya? Rabbighfirli. Kau dosa kah? Wa'fu anni. Ghafara, tutupi. Rabbighfirli, ya Allah tutupi dosa hamba, ya Allah. Jangan sampai tampak, jangan sampai ditampakkan ke orang-orang dosa hamba. Apalagi nanti ditampakkan di akhirat. Tutupi dosa hamba dunia dan tutupi. Tapi dosa itu masih ada. Masih. Kalau tiba di sidang kasusnya ditutup baru. Satu saat bisa diungkit oleh wa'fu anni itu afu, hapuskan. Habis. Bako ndak langsung wa'fu anni Ustaz. Itu adab. Ya Allah, puih dosa hamba, ya Allah. Bako ndak minta ke Allah langsung apuih. Bako dari awal Rabbighfirli, tuti ya Allah. Warhamni. Kalau di bahasa awak nih, Rabbighfirli
Ya Allah, tutui lo dosa ambo go ya Allah, jangan tampak ya Allah. Warhamni, ibo ijo lambo go ya Allah. Wajburni, cukupkanlah segala kekurangan ambo ya Allah. Ambo banyak kurang ya Allah. Tapi walaupun ambo banyak kurang, wajburni, tutui, cukui anjolah segala kekurangan ambo. Aleh? Warzuqni, agiah lambo rasaki ya Allah. Wahdini, agiah ambo hidayah ya Allah, petunjuk ya Allah. Wa'afini, beri ambo keselamatan dunia dan akhirat ya Allah. Wa'fu anni, hapuihan dosa ambo ya Allah. Panjang tu. Ujungnya tu awalnya minta tutui, ujungnya apuihan. Bako ndak minta apui sesekali, adab, tarati. Kini ada orang Bapak Ibu bautang. Di orang bautang ke Pak Haji ko, orang yang pertama datang, utangnya berapa? 300 juta. Pak Haji, membana bu Pak Haji, bisa diundur bayi utang dulu Pak Haji. Bisa diundur Pak Haji, jangan kini lah. Membana bu. Itu orang pertama. Orang yang kedua datang, Pak Haji, utang nanti 300 juta petang lagi saya puihan sedu Pak Haji. Amanan tanang hati anda ngalu. Manan tarati. Yang pertama bisa minta undur Pak Haji konten. Lah lama mata-mata deh Pak Haji. Kalau sondak kata bayi ada utang tu Pak Haji. Kok lagi bermurah hati Pak Haji. Apa yang salah utang tu Pak Haji. Tapi lah panjang cerita kok. Kok sekali itu sobok baru pas bersobok langsung minta apuihan. Tu kan yang hari di Pak Haji kok. Soalnya tu utang minta apuihan sekali. Makanya adabnya tutupi lo. Ya Allah, tutupi dosaku. Ditutupi nasa dia Allah dosa lemuju apa? Wah banyak dosa yang kadang di depan manusia ndak tahu orang dah. Bahkan awak sendirilah ndak tahu lo leh. Jodoh soak tu ndak terkenal lo doak leh. Wak minta ke Allah jangan dibuka-buka dosa lama ko. Ditutui lah ya Allah. Sudah ditutui, kalau bisa puihan ya Allah. Itu adab. Namanya ghafara, menutup. Nah, istighfar ada makna di situ memohon. Kalau bahasa awaknya membana, memohon-mohon. Itu kira-kira makna istighfar, memohon-mohon untuk mendapatkan ampunan. Sabana membana agar diampuni. Nah, kita ulama Bapak Ibu, istighfar ko adalah zikir. Zikir itu artinya ingat. Zikrullah, mengingat Allah. Salah satu bentuk mengingat Allah dengan istighfar. Kira-kira Bapak Ibu, zikir itu dibaca dulu baru dirasuan kati, atau dirasuan dulu baru dibaca? Mana betul kalau zikir tu? Dibaca dulu baru dirasu-rasuan kati,
Atau dirasuan dulu baru dibaca? Kan khilafiah lah. Ada ngecek baca dulu baru dirasuan. Ada dirasuan dulu baru dibaca. Kalau tingkat ekonominya namanya, baca dulu baru dirasuan. Astagfirullah, tekana ampuni ambo ya Allah, itu rasa. Yang tingkat tingginya, yang VIP-nya, rasuan dulu, kana dosa lu. Lah takana je dosa tadi, ya takut je dosa. Lah hadir rasa takut je dosa. Astagfirullah. Lah taraso baru baca. Anan lebih tinggi itu ndak baca dulu dah. Rasuan dulu. Nah, ketika awak akan istighfar, rasuan dulu awak banyak dosa. Yang berkecen tadi, orang yang paling gadang dosonya maraso ndak berdosa, itu yang paling gadang dosa. Orang ndak maraso berdosa. Awak nama Pak Ibu mencari orang ndak maraso ndak berdosa, kau ndak bersalah. Sakit gigi je kadang. Atau awak memberangi anak atau seseorang, jawabnya awak ndak salah deh. Jelasnya salah. Jawabnya mu ndak salah deh. Berang dah mencari orang tu. Berang dia nyuma rasa ndak bersalah. Orang yang bagus tu apa? Nyuma rasa bersalah. Seperti cerita dahulu, suami isteri bertangkar. Ndak ada nama muah mengaku salah dah. Mu ndak salah dah, mengalah mu minta maaf. Mu ndak salah dah. Laki nak ngecek mu ndak salah dah. Orang rumah nak ngecek mu ndak salah dah. Atau bila ke selesai. Nak rancak tu laki ditanya laki nak dia ambo nan salah. Ambo nan salah, ambo yang ndak pandai mendidik orang rumah ambo. Kecek orang rumahnya tanya lo, dia awak lo nan salah. Selesai masalah. Elok jadinya. Maka ado-ado rasa bersalah. Namanya dalam taubat, tahapan taubat namanya nadamah. Menyesali dulu. Sesali dosa itu dulu. Ya Allah, wala banyak dosa. Astaghfirullah. Ya Allah, tutuilah dosa-dosa ambo salamuko ya Allah. Jangan sampai tampak dosa ambo ya Allah. Tutui dosa-dosa ambo salamuko ya Allah. Karena dosa dulu. Dan marasolah awakku orang banyak dosa. Dan memang awakku banyak dosa. Banyak salah awak. Dan banyak dosa wak yang kadang wak tak sengaja membuat. Dan jawab tak dosa pun dosa. Maka lazimkan biasuan membaca istighfar. Astaghfirullah. Memohon-mohon. Dikecam oleh ulama, orang yang memohon ampun kepada Allah, kondisi batinnya, hatinya bantu ikan di keluar dari air. Baikan keluar dari air. Ba bantu manggalepa-galepanya. Mode tu ba haro ikan tadi nak bersobok jo air. Manggalepa-galepa arok bersobok air. Orang beriman ketika beristighfar, hatinya ko bakal camuk nak dapat ampunan tu. Ndak senang hatinya doh sebelum diampuni. Singgonya baca astaghfirullah, yubana dari hati. Ya Allah, ampuni dosa ambo ya Allah. Ampuni dosa ambo ya Allah. Kadang titik matanya. Sekali tapi padek.
Sekali membaca tapi padek. Yo dari hati. Dibanding yang astagfirullah, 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 astagfirullah. Tapi tak ada rasa dah. Tak ada rasa dah. Rasuanlah astagfirullah. Ya Allah, ampuni dosa hamba ya Allah. Dosa hamba banyak ya Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Taraso no ke hati, itu yang membawa perubahan. Membawa perubahan dalam hati awak tu sendiri. Lunak hati dia. Kalau muah banyak istighfar, hati awak ga lembut. Bako hati awak ko kareh, awak jarang beristighfar. Cik Buya Hamka, zikir itu seperti hujan. Cik Buya Hamka ke? Hati itu seperti tanah. Zikir ko hujan, hati ko tanah. Kalau bumi, tanah lah lama ndak turun hujan, apa bentuknya? Coba tanah tu lah setahun tak turun hujan, apa bentuknya? Tabak itu ko mengalui ini tu. Ya mengalui. Matu tabak tu membalik ni. Dek kekarihan tanah tu. Dek tak turun hujan. Kalau lah setahun tak hujan, colah tanam. Anak kali tanam, anak tumbuh kira-kira. Rancak-rancak bibit unggul lah tanam, dia mau tumbuh. Tak. Tapi kalaulah turun hujan, apalagi hujannya hujan labik pulo, tanah koluna subur, manga ditanam batang ubi, campak saya tumbuh. Dia tanahnya rancak, dia acok hujan. Hati yang senantiasa beristighfar, hati ko bantu dapat hujan. Lunak dia. Bako hati wak kareh. Kadang diajarnya di orang bagi mak. Orang bagi nasihat sikit hati wak. Tanda hati kareh. Tanda ndak acok beristighfar. Ditunjuknya di orang rumah mangkasan hatinan. Tanda jarang beristighfar. Bahkan disuruh orang istighfar, pengihlah istighfar lah udah kan, angin. Dia dek kare, ya istighfar dek basuruh tu, tu pengih. Maka jangan disuruh-suruh istighfar tu leh. Nabi saja istighfar 70 kali Nabi itu sehari istighfar. Alah dosa Nabi kira-kira tu, tak dodo. Terjaga dari dosa. Bahkan katakan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu an, Nabi itu tidak pernah berbuat dosa dan tidak pula pernah berniat berbuat dosa. Itu Nabi. Babuik dosa tidak pernah, baniai babuik dosa tidak lo pernah dah. Baniai saya tidak boleh dah. Tapi lo istighfar. Awak lagi buat dosa lagi, minimal baniai lagi, cuman tak jadi. Itu saja lah. Kok tak ada lah si anu tadi lah tatapuaknya lah baniai itu naik, cuman adik lagi si anu tak jadi. Ada niat buruk tak jadi. Nabi niat buruk saya tak ada boleh ada. Mang barasih hati. Awak anan hati awak ko boleh dikecian kumuh. Hati awak ko kareh. Acok-acok lah awak istighfar. Dan istighfar ko bukan sekadar melembutkan hati, tetapi mendatangkan rezeki.
kesulitan Allah mudahkan. Nan sampi-sampi di duit wa Allah giah wa rasaki dari pintu yang tak terduga, kan itu hadis tadi. Maka kalau ada wa kok di rumah tanggo kuangi sesuatana di rumah tanggo kok ndak ada nyamannya di rumah tu lah itu, banyak-banyak salah istighfar. Kok galih kok ndak laku-laku je. Lalu hari alunyo pecah taluan. Banyak-banyak lah istighfar. Orang yang datang ke Syekh Hasan Basri tadi mengaduan payah hidup ini aja. Cik saya istighfar salah. Masalah hidup wa istighfar salah. Banyak saya dalam hidup wa tu istighfar. Nanti Allah hadiah kemudahan-kemudahan. Dia awak muah beristighfar. Istighfar narancak tu dari hati. Rasuan dari hati lu baru ucapkan. Ya Allah, ampuni dosa hamba ya Allah. Ampuni dosa hamba ya Allah. Tutui kesalahan hamba ya Allah. Dan cita-cita Umar bin Khattab adalah bagaimana dia diampuni dosa-dosanya sebelum dia meninggal dunia. Bahasa sebelum mati diampuni dosanya. Itu cita-citanya. Abu Bakar As-Siddiq, umat terbaik itu Abu Bakar. Orang terdekat dengan Rasulullah itu Abu Bakar. Orang yang paling elok di samping Nabi itu Abu Bakar. Paling utama Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dia kalangan umat umat Nabi Muhammad yang pertama masuk surga siapa? Abu Bakar. Ketika Abu Bakar datang ke Nabi dan bertanya, "Ya Rasulullah, ajarkan kepada aku sebuah doa. Ajarkan kepada aku sebuah doa yang agar aku senantiasa membacanya." Bila dibaca sebelum salam, sebelum baca assalamualaikum, setelah fil alamina innaka hamidum majid. Ini salah satu doa sebelum salam. Dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Anan diajar Nabi ke Abu Bakar nan sailok tu orang tu. Rabbi inni zalamtu nafsi. Ya Allah, aku telah menzalimi diriku. Zulman katsira, dengan kezaliman yang banyak. Faghfirli maghfiratan min indik. Ya Allah, ampunilah aku dengan ampunan yang ada di sisimu. Warhamni, dan kasihinilah aku. Kasihinilah aku. Faghfirli, ampunilah aku. Kira-kira ada dosa Abu Bakar? Tak ada lah dah. Sailok tu Abu Bakar nan diajar Nabi ke Abu Bakar, ya Allah, aku telah banyak menzalimi diriku. Kezaliman Abu Bakar? Tak ada. Tapi itu nan diajar Nabi ke Abu Bakar. Itu yang tazkiyatun nafs. Mensucikan hati. Jangan sampai wak marasulah elok. Marasulah elok ko bayo. Marasulah elok, marasuatilah barasih, marasulah taat. Aku kalau lah do marasu elok, marasu baik, marasu hebat, marasu macam, itulah sifat iblis nan dapat wahyu tu. Kalau iblis berkata, ana khairum minhu, aku lebih baik daripada Adam. Maraso lebih baik ko wahyu. Jangan pernah maraso lebih baik, lebih elok, lebih taat, lebih maraso lebih elok lah. Itulah sifat iblis dapat dah. Bahaya tu. Makanya Abu Bakar diajar Nabi, ya Allah, aku telah menzalimi diriku dengan kezaliman yang banyak. Ampuni aku ya Allah. Di surah
dek Nabi banyak membaca itu sebelum salam. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Sungguhnya engkau maha pengampun lagi maha penyayang. Ada lagi doa sebelum salam yang diajar Nabi dalam hadis surat Muslim. Istighfar jo isinya. Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Ya Allah, ampunilah aku mananlah tadahulu kami kerajuan ataupun nan kini kami kerajuan. Wa ma a'lantu wa ma asrartu. Dosa nan kami kerajuan nan terang-terangan ataupun sembunyi-sembunyi. Wa ma anta a'lamu bihi minni. Atau dosa-dosa nan kau lebih tahu daripada aku. Nak tahu tak dosa kau dah? Allah tahu itu dosa tak? Allah maghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta. Doa bila tu? Sebelum salam je. Membiasuan iku dalam video. Sudah salat ke boleh baca tu boleh. Melazimkan istighfar. Ya. Berwasilah menyebut nama Allah salah satu cara berdoa. Dengan doa-doa yang paling baik itu adalah doa-doa yang telah diajarkan Rasulullah. Biasanya Nabi membaca doa lah ada ujungnya. Innaka antal ghafurur rahim. Ya arhamur rahimin. Itu doa-doa yang sebaiknya yang diajarkan oleh Rasulullah. Kemudian apa dia nyo ghafur jo ghafar kata. Ya ghafur, ya ghaffar. Ghafur itu apa ibu? Allah yang maha pengampun, yang maha luas ampunannya. Dalam hadisnya itu, seandainya hambaku membawa dosa sebesar bumi, maka aku akan datangkan padanya ampunan yang lebih besar daripada itu. Jadi ampunan Allah ko lebih gadang daripada dosa awak. Kalau awak beda memaafkan orang pak ibu. Ambo kalau iko ya bisa memaafkan, tapi kalau iko ya tidak dah. Separuh dia mauannya. Kalau Allah barang dosa sekiko, ampunan banyak pada itu. Itulah namanya ghafur. Gadang ampunan daripada dosa. Kalau ghaffar, ampunan Allah tu berulang-ulang. Ada seorang datang ke Nabi, ya Rasulullah, wak buat dosa, minta ampunlah. Tapi buat lo lihat datang lo lihat, ya Rasulullah, buat dosa, ya minta ampunlah. Ya Rasulullah, mau dosa lo lihat, ya minta ampunlah. Ulang-ulang tu minta ampun. Iya. Allah tu Ghaffar, mengampuni hambanya berulang-ulang. Sampai bila malaikat maut datang. Selagi mau istighfar minta ampun, nan ampunan akan Allah giah tarikh barakali ndak detong. Kalau manusia nak isyarat. Amo sekali dua kali nak bah. An ketiga indak je nak ada lagi cerita. Kalau model itu Allah kawak bagi kira apa ibu? Wahai hambaku, kalian hanya boleh salah satu kali dua kali saja.
Yang ketiga, kalian salah, aku tidak ampuni lagi. Kalau itu Allah mengampuni awak, barangkali dosa sejak kecil. Oke kira. Untung Allah tu Ghaffara, Maha mengampuni dosa berulang-ulang. Doa ditiru dua sifat itu. Kalau memauhan ku ulang-ulang salah. Petanglah kini minta maaf dah balik. Tidak ada itu. Allah tidak pernah ada itu kawak dah. Wak barakali na salah. Selagi mereka mau ulun datang, minta ampun, Allah ampuni. Maka apa ibu yang dirahmati Allah, pelajaran dia wak, perbanyaklah istighfar. Untuk melambui hati awak, lembut hati kali. Kemudian alai dengan istighfar tu, kesulitan awak, Allah beri kemudahan-kemudahan. Kesusahan-kesusahan awak, Allah giah jalan-jalan keluar. Dan Allah giah lo rasaki kawak. Dengan apa? Dengan memperbanyak istighfar. Kini itu apa ibu? Mudah-mudahan kita senantiasa menjadi hamba yang takut dan terbiasa dengan istighfar. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.